Bonjour à vous. C'est Alexandre. Sou la Varang, c'est votre émission. Sou la Varang est une émission culturelle consacrée à l'art, aux traditions, à l'histoire et à l'événementiel. Aujourd'hui, nous retournons à la Grande Chaloupe, où nous allons faire la connaissance d'un ancien cuisinier qui a officié à l'époque de la fête Tang, à l'époque où la Grande Chaloupe était encore animée. Et surtout, n'oubliez pas de signer la pétition que l'on peut retrouver sur la page Sauvons le Titrin. Voilà, Sauvons le Titrin, sur cette page Facebook pour signer la pétition, ben, comme le dit le nom, Sauvons le Titrin, pour sauver le Titrin. Et c'est tout de suite dans Sou la Varang. La, moin lé an konpagni de monsieur Christophe Kishna. É mésyé, ou lé in ansien abitan de la Grande Chaloupe. Ouais, nou pé dir konmsa, parske mi gingn 60 an bientô. Ouais. Ben, d'ailleurs, ou fé pa 60 an, hein, ou fé pli jenn. Mèrsi pou la jenès. Mé mi pans va diré. Ah, bah, de toute façon, on finit tous par... La vie est pas éternelle. Bah, elle est pas éternelle, même, voilà. Sé sa mi voulé dir. Mèrsi. Ouais. Ok. Alors, kosa i fé aou d'èt a koté, de voir le Titrin, de voir la Grande Chaloupe, la gare ferroviaire, doit être, je sais pas, un genre de pincement au cœur, de Madeleine de Proust, ça doit être sûrement, i doi fé aou in afèr, mi pans, non ? Sé... Oui, i doi fé amoin in afèr, mé blésé konm lé zabitan, kan ma ariv la, mi té tré jenn, hein. Ant, prèsk, ma grandi avèk le Tit, mé kan ma ariv la, mavé apépré dan 25 an ou dan lé 30 an. É la, ma koni vréman la Grande Chaloupe. Sé la foré, ouais, la mèr, la montagn a koté. Sé in landroi i gingn bien viv. Ouais. Mé isi, lavé la fèt toultan. Ouais, sé sir. Toultan. Ouais. Mi manti pa, moin. Ouais. Prèsk tout lané. Navé la fèt Tang, d'ailleurs. Oui, ben, lavé la fèt Tang. É d'ot shoz osi, navé osi, voilà. Lavé le ti trin, i sava désou la tinèl. Voilà. É lavé téat Vola. Ouais. É d'ot listoir la Grande Chaloupe, patrimoine, hein. Ouais. Mé nou la pèrd in ti pé sa, nou. Ouais. Mé mi lé dézolé de pèrd sa parske nou viv, mé nou viv pou lot i vien oir ali. É ke dan la fèt, toultan nou té oir inn a lot. Ouais. Dan la kuizine, le kiltir, le sapo avèk lé dam. Mé afol pa, mésyé, mi pans ke la, dan pé de tan, lanbians va revenir dan la Grande Chaloupe, sa va redevenir gadian parske, ben, Yvette Duchemin a pris la présidence de l'association Titrin. Donc, il y aura beaucoup de choses qui vont changer. Il y aura le bon vieux temps, li va revenir, mi pans. É voilà, nora, eh ben, nouveaux événements, la fèt Tang, li va revenir, tout sa. Apré, la, mésyé, i fo pa li fé sa mantèr, ouais, konm lézot la pasé. Fo fé vré. Oui. Fo arèt dési papié. Ouais. Fo le kiltir i reviv. Avèk le topi, le kanèt. Ben. Amoin té fé sa. Ben. Kan lavé la sitiasion té tourn bien. Na pi rien, gard la, mésyé. Tout lé dan la gar i dor. Le ti trin, li mèm, lé désou la tinèl laba, lot koté. Ouais, an trin de pourir. Néna rien i bouz pi. Ouais. Ben, i pouri, toultan i aranz. Ouais. Ben, lé ridikil aranz in afèr lé pouri. Aranz in shoz lé vré, i gingn fé bouzé. Mé pa rienk pou moin, lé bitasion la, i abit la Grande Chaloupe, hein. Sé pou La Rényon antié, parske La Rényon antié, Sin-Pièr, Silaos, partou i ariv, i trouv amoin dann somin dé Zanglé, mi abit laò. I di, voilà, té, bin, domaz, sa i bouz pi. Bin, moin, in ti pé rogrétan, la fé tan pou koué la pi. Bin, mi koné pa, moin. Mé voudré bien ésplik amoin. Faudrait demander ça aux politiques. Bin, la politik mèm, avèk zot zafèr lizièn, lizièn, pa lizièn. Mé lot koté, gingn sa sèrf, é jibié, tout lo zafèr dedan. Mé anou, na pa lo droi. Arèt fé konmsa, mèm konm la mèr. In sèrtin moman, la pa lo droi pésé, mé lézot koté, i pran avèk gro bato é rak. Ouais, ouais. Fo dir la vérité osi, lé mésyé. Mi manti pa, moin. Amoin, sé pa in kréol, ma bezoin larzan, moin. Mé mi vé mon kiltir i viv. Èske kiltir i pé viv konm an Frans ou partou, Lamérik, tout banna i défann zot kiltir, i mèt larzan dedan, mé i viv. Gard lé Zindien, la éfas azot in ti pé si la tèr, mé zot i gingn viv. É zordi zot na tout. Na mèm in prézidan lé Zindien néna dan son kiltir. Koman vi sa ? Bin, mésyé, amoin pa bezoin lo prézidan, moin. Moin, ma bezoin solman mon kiltir i viv. Néna tout, lé zafèr patrimoine. Sé sa zot i di toultan. Mé lo patrimoine, sa i lé. Bin, va rès anou konm patrimoine. Ben, le patrimoine, il est devant nos yeux, ben voilà, mais il faut que nou fé viv ali. Et puis, mi pans ke la Grande Chaloupe, li lé bien parti pou èt in janr de sanctuaire, parske néna tout la Grande Chaloupe, ben, néna la Forêt Sèche, le Lazaret, le Titrin, le chemin des Anglais, donc il devrait être un lieu spécial, un lieu spécial. Et puis, on devrait pas essayer de séparer les divers éléments, quoi. Nous devrions essayer, eh bien, de rassembler tout ça en un seul, quoi. Voilà, en un seul, c'est le sanctuaire de la Grande Chaloupe. Bon, konm ou di, Lazaret, sé demoun i oubli. Tout demoun i sort la avan alé ayèr. Ouais. Ben oui, ousa li ni. Lazaret, avèk la montagn Sin-Bernard, avèk lopital, la, té fé la karantèn. Apré, na la ravine à Jacques osi. Té le promié lopital. Ben, la arèt laba parske toultan lavé tout dé shoz, dé bouli isi, laba. Non, parfoi, nou mèm, mèm, i manti anou, mésyé. É mèm lé politik, ninport ki. Moin, mi di la vérité, moin. Si lé pa kontan, li va ni oir amoin. Arèt défann bann zafèr gouyav atèr. Gouyav, fo i pous. Kan i tonm lo grin atèr, fo i pous. La, lo grin i aroz pi, la. Toultan, pié gouyav i vien pi. An dé moi, avan, i plant pa pié gouyav. Kan i tonm la, lo zafèr i pous. Ben, nou rovien konm ridikil. Ouais. I fo pa, nout ti zanfan, koman i fé, mésyé ? Bientô, nout ti zanfan va gard toultan dan liv. Lo plipar i gard pa dan liv. La pa lo tan, tout lé dan téléfone. Ouais. Internet lé rapid, mé Internet i di azot sak i fo di, mé zot i gard pa lo vré listoir. Ouais. Nou pèrd tout. Oui. Moin mèm, mi lé dési, hein. Ouais. Oui. Mé tout demoun lé dési Internet, hein, dési zafèr Facebook, tout sa. Mé la, par kont, lévolision, moin. Oui, c'est naturel, ça. Mé i fo in fason aksèpté. Oui, et puis il faut contrebalancer avec le patrimoine, voilà. Bien sûr, bien sûr, mésyé. Lo patrimoine, la, la pa rienk anou atèr la, hein. Anou, pétèt, sé lo pilié la kré lo zafèr. Ma antann madam la kozé, lo shemin d'fèr. Lo promié rout litoral. Mèm osi la di, lo dézièm, la, néna in troizièm, néna in katrièm, i vien dan fon ba. Ben, sûrement, hein. Ça sera sous l'eau, peut-être, le quatrième. Ben, sé nout zénérasion, ben, fo arété. Amoin, mi di, fo viv. Asèy mèt larzan dan vid, fé dévlop sa. Ouais. Fé dévlopé, mèt ali vivan. Ouais. Fé oir lo moun kan i ariv, néna in listoir. Ben. Mé kan i ariv si lo térin, néna in listoir vré, pa listoir mantèr. Puis, il y a un autre problème, c'est que ici, à la Grande Chaloupe, lé de plus en plus isolé, parce que comme il y a la nouvelle route du littoral, ben, tout le monde qui vient par la route, il ne connaît pas qu'il y a un patrimoine ici, terre là, que c'est très riche. Les gens seront de moins en moins, donc dans le futur, on aura besoin de remettre une signalisation, de refaire vivre la Grande Chaloupe. Voilà, c'est tout un travail en fait. Voilà. Lo pli gran travay, konm ou di la, sé la méri, la posésion, déza, fo li fé sa. É dési son lié, i fo li mèt in gro pano pou dir vréman la Grande Chaloupe, sa i égzis. Ouais, ouais, voilà. É isi, dési la nouvèl rout litoral, mèm anou la batay, mé apré la, nou gingn pa tro kozé, nou lé tro pti. Kan i koz, i di aou déménaz. Ben. Lé ridikil. Mé an dé mo la. Mé domaz, apré dot moun trè inportan, ke amoin mi amenn zot parol. Amoin mi yèm pa tro sa, moin, mésyé. Amoin mi yèm kan tout demoun i koz. Fo tout demoun i di vré. Ouais. Mèm la zénès, vien, lévé pa ni. Oui, domaz, in. Sa sé in gars lé né isi. Bin, é li di amoin, oui, son tèt i kogn, mé li vien pa. Bin, sa, bin, voilà. É mi kroi ke mi koné ali, sé prézidan d'une autre association, là, je crois. Oui, li fé parti ansanm. Oui, oui. Mé fo li vien kozé. Ouais, ouais. Bin, sé pa moin, sé pa lansien, parske la, tout demoun i voi amoin si out lantèrn. Va di sé in lansien, i koz toultan, li di la vérité ou pa vérité. Sé pa sa, mésyé. La vérité, parfoi, kan ou di tro bien, i blès lé zan. Bin. Mé mi gingn pa manti, moin. Amoin, sap ou sap pa. Oui, mé i fo ke tout demoun i rouv zot kèr, épi i fo ke nou, la pa rienk le kèr, in, sé lé zié osi. Lé zié, la tèt, oui, fo ke, tout, fo lé zié i rouv gran, li voi ke li na pi rien, li. Ouais, ouais, ouais. Ou pé pa fé sa konmsa, toultan lé konmsa. Ouais. É apré, fo voir out kèr, sa lé vivan. Ouais, ouais. Sa, le kèr i bat. Ouais. Kan ou voi in trin i pas konmsa, i sa sou la tinèl, i la fé konm avan. Mété dedan, mésyé, in. Ouais. Mété dedan, in. Mé domaz, sa la arété. Mé lété rish, in, navé justement des spectacles, là, ici à la Grande Chaloupe, é banna i té vien pasé an sou la tinèl, voilà, en prenant l'autorail, é lété super, navé dé... Ah, lavé tout, lavé tout, mésyé. Sa falé spéktak, lavé dé sort diféran. Ouais. Dan lépok la, mi té lé kuizinié, moin. Ah oui, ah, sé super, sa, ouais. Ouais, oui. Bouyon larson, ri sofé. Erèzman ke na Madame Duchemin ke li reparl lé zafèr. Mé fo i fé vréman. Oui, bin, mé Madame Duchemin, sé in pèrsone ke lé vré, sa, sé... Mé, mésyé, mi vé lé zafèr lé vré, in. Ouais. Ma di poukoué ? Bin, konm si nou pèrd, listoir i arèt la, konm ou la di, i pouri lot koté, lot koté lé, bin, sé in dam la Grande Chaloupe osi, sa. Ouais. Ou vé pa ni fé in ti bonzour ? Vien fé in ti bonzour pou mon plas. Pourquoi ça ? Vien, oh. Que pensez-vous, bah, du ti trin, de l'avenir du ti trin, du patrimoine ici à la Grande Chaloupe ? Comment ça évolue ? Ben, bon, mi té èmré bien ke sa rekomans konm avan, mé sé pa si sa va refèr, koi. Mé sinon, sé bien si i remèt an plas. Ouais. Ah, ou mèm avan, kan nou té viv isi, koman té, lété pa la fèt toultan ? Le ti trin té bouz pa ? Eh oui, é nou té pa konm in fami, lavé la fèt toultan, nou té dan la zoi. Oui, par kont, isi, sé vré, lontan, tout le moun té solidèr ansanm é té antann bien, té pas shé tout le moun pou jour l'an, Noèl é tou. Mé mintnan, sé pi parèy, shakinn pou soi, koi. La, bon, la, non, la sitiasion lé antrin éséy a remèt tout an plas, konm avan. Sa, ma la èmé, koi. Mèrsi, in. De rien. É apré la, bin, sa mi vé dir la, Margaret, ou voi dan nout vi kotidien, kan nou té viv la. Mé momon, ou koné, ma pa ariv la jenn, ma pa konm zot. Oui, oui. Mé mi té la. Oui. Mi té in gars touzour sinsèr. Oui, oui. Ma touzour été dan lasosiasion de kiltir. Oui, oui, bin. Kosa ou pans in pé le ti trin avèk mésyé Sota ? La di, banna i vé armèt si la rout. Bin oui. Ou kroi sa lé vréman, té, in ? Mé lé in pé dir, in, parske apré tout, sou le tinèl, tousa, sa... Ah oui, mintnan, néna in nouvèl prézidans. Mintnan, sé Madame Duchemin ki lé prézidant. Sé Madame Yvette Duchemin. Mé si zot la réisi, mi lé kontan, mé moin, mi pans pa tro par rapor le tinèl é tou, fini in pé abimé, tousa la, ouais, sa mi pans. Faudrait refaire le plafond, en fait, parce que, ah, oui, oui. Ouais. Omoin, nout zanfan va vi sak nou la pa vi. Ouais. Oui, bin, nou la pèrd sa, konm nou di, avèk Margaret, nou la pèrd bokou, in. Bon, nou la pa... Ali, sé kèlkin, li abit isi, li. Li lé né isi. Ouais. Bon, mèm mi koné pa, mé li lé isi. Si, moin lé né isi, é voilà. Konm arivé, mi koné ma vièy isi. Oui. Nou la parti lékol dan le trin é tou, é voilà, bin, sé mon plézir de rankont Margaret, é sé bann gran fami, sa. Bin, sé in fami mi aprési bien. É èl, li lé konm ma sèr. Mèm nou voi konmsa, nou voi pa souvan, mé nou gingn kozé. Ouais. Nou évit pa, nou. Mé i rès anou, in. Ouais. Mi koné pa si li néna le rèspé pou moin, poukoué ankor mi lé vié, mé pétèt li néna le rèspé pou li osi. Non, mé nou, sak nou fami, mon papa, mon momon la aprann amoin, sé rèspèk lézot, in. Voilà. Voilà. Bin, nou pèrd sa. Bin, domaz, bann jenn i lèv, lé in ti pé an parantèz. Oui, voilà. Mé li lé la, li, in. Ouais. Mé in ti pé an parantèz. Ouais. Mé in zour, mi vé bann di, bann jenn, parske kan zot i viv la, la, zot i koné tout zot, le nésans, ouais, ouais, épi èt le désé osi. Bin, anou sé in fami, sé pa demoun manz gouyav atèr. Le gouyav atèr i sort ayèr, i ariv, i vien fann la. Ouais, ouais. Apré, nou lé in ti pé blésé. Ouais. Mé apré, in, amoin, mi di, fransman, mésyé, mi viv la, Ma la ariv isi, bin, ma mourir isi mèm. Sé isi la Grande Chaloupe. Ouais, la Grande Chaloupe, c'est une terre sacrée, en fait, hein. Ah, pou moin, lé sakré. Kom mé zansèt la pasé. Bin, sé sa ma bezoin. Bin, kom ou la di, Lazare, tout la, oubli pa, ma di, ouais, tout demoun la ariv isi la, la pas par la, hein. I pé èt le blan, le noir, le malbar, le shinoi, tout la pas par la. Alé gard dan Lazare talèr, ou va voir. Bin, va sanz pa sa. Azot i ignor. Mé lès azot ignoré, hein. Épi kan ou oi azot dési la rout, i gard aou, fé sanblan i koné pa ou, bin, lot trotoir. Ah, li pé avoir trotoir ziska dan la mèr, i zèn pa moin. Amoin, mi pas droit koté li osi, lé parèy. Ma, sé ma dési demoun pou di bonjour. Sé lorgèy. Bin oui, voilà. É lorgèy la, mésyé, mi pans, le kréol néna sa, li lé fièr. Oui, voilà. Mé par zordi, li la ont, le lorgèy osi. Oui, voilà. Li la ont. Lorgèy lézot dan li. Mé ali, li la ont di, li fas pa bèt sa. Li nouri pa out port, li. Èske li donn aou manzé dan marmit ? Kan la poin. Sa va, hein. Bin, lé konmsa. Amoin, mi di sa konmsa. Na le manzé dan marmit, mé na osi le manzé spirituèl, le truc. Bien sir, mésyé. Kan i invit aou out kaz, sé le kèr. Bin oui. Sé pa le pèrsonaz. Lé vré, le pèrsonaz. Lé vré, mi akèy aou. Mé sé le kèr i koz. Si mon kèr i koz pa la, ou vien pa la kaz, ou. Eh oui, ouais. Ou vien pa vréman. Amoin, mi di aou sa, moin. É sa, mi manti pa sa, hein. Pi demann tout demoun dési la tèr. Demann demoun ou. Ou va voir. Apré, parfoi, dan la vi, bin, ou pas dan moman difisil. La, moin, mi pas dan moman difisil, mé sa, mi koz pa. Mé mi di aou, amoin, mi èm tout demoun, tout lé égo. Bin oui. Na pa pèrsone de diférans si la tèr. Sèt la mèt anou diférans, li ékout tro la politik. Dézolé pou nou. Amoin, ékout pa la politik, mi ékout amoin. É mi ékout ma sèr osi. Voilà, mésyé. Mèrsi bokou. J'espère que vous avez apprécié ces émissions sur la Grande Chaloupe. À l'époque où la Grande Chaloupe était encore animée, où elle avait encore, eh bien, un intérêt, de l'animation. Et n'oubliez pas, bien sûr, de signer la pétition pour sauver le Titrin, que l'on peut retrouver sur la page Facebook Sauvons le Titrin. À bientôt pour un prochain numéro de Sous la Varang. À très bientôt.